Angin kuat. Hujan deras guys di Pontianak disertai angin kencang. Ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mudah-mudahan tidak ada korban. Hujan deras disertai angin kencang baru saja menerjang sejumlah kawasan di Kabupaten Pontianak, Kalimantan Barat. Peristiwa tersebut terjadi tepatnya pada Jumat tanggal 7 April tahun 2023. Terlihat dari beberapa video yang beredar tampak hujan deras disertai angin kencang memporak-porandakan fasilitas milik warga di wilayah tersebut. Menurut informasi dari Kepala BMKG memperkirakan hujan dengan intensitas sedang hingga lebat disertai petir dan angin kencang bakal terjadi di sejumlah wilayah di Kalimantan Barat pada Jumat siang. Cuaca ekstrim tersebut diperkirakan akan terjadi hingga pada pukul 15.40 waktu Indonesia Barat. Kemudian untuk wilayah yang mengalami kerusakan di Kabupaten Pontianak dilaporkan ada sejumlah pohon tumbang. Seperti halnya yang terjadi di Jalan Purnama Pontianak, pohon tumbang ke badan jalan hingga menimpa mobil dan tiang listrik. Akibatnya arus lalu lintas di kawasan tersebut menjadi terhambat dan akses jaringan listrik terputus. Hujan deras guys di Pontianak disertai angin kencang. Ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mudah-mudahan tidak ada korban. Wah, semoga tidak sampai ada korban jiwa ya, dan jika kalian memiliki tanggapan atas kejadian ini silahkan isi di kolom komentar.